Mă, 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 ia anŭn. Hĕ, ba. Thâo lĕ, thâo lĕ. Ñu ta thâo quay ôh kơ. Ƀing ta ñu mơ̆. Em như cái tôm tôm tôm. Čang mơi kơ. Tôm mơi. Mơi lĕ čang. Mơ̆ng thâo kơ tŏ sui tơ ngui. Mơ̆ng thâo ñu kơ pô čia tơ ngui mă, ñu mă. Nă, či quay wĕ. Ơ, kâo mă pơnăng ta mơ̆ kơ brơi tơ nă pơ anai nă. Čao kơ glan, glan păng kơ brơi. Ơ, brơi pơ glan, glan. Ơ, ku tơ kơ, kơ ku lĕ, ai nă. Ơ, tơ kơ. Hai, hai, brơi kơ. Brơi kơ ñu. Nă, tơ tơhiăp nă. Tơ tơhiăp nă. Ơ, tơ tơhiăp nă. Nă, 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 tơ nă, tơ nă. Amĭ ama, ñu brơi nă, nă, gah, kiăng kơ thâo mă bruă. Nă, rô, nă, hnă kơt mơ̆ng anai khăn ƀă, nă, čŏp pơ anai. Kui. Kui, tŏ pă pơ anai kơ jek lĕ ya gah lu. Nă, nă, ai, nă. Ya, nă, kơ lu pơ deh, nă, gah. Ya, tơ kui nă. Ơ, nă, nă. Ñu biă kôi pơ ki. Kôi wa ñu tañ biă. Čep nè. Ĕp, ĕp čep. Anai, anŭn, anŭn kơ trŭt anŭn. Anai tŭ. Tŭ kơ klon anai nă. Tŭ kơ anai klon Yuan anai nă. Yuan nă. Thâo Yuan anai kơ Yuan ñu. Ơi, gak gak mu ơi. Hai luôn hai. Lên xe, lên xe, lên xe. Ủa, chú rể lên trước cho ông già xuống đi. Ông già. Chú cho chú rể trước, sao ông già lên nó ngồi vậy? Đi về, to cái nè, đi cái to, đi á, đi á. Rồi, dâu ơi, nhìn đây dâu ơi. Wow. Bă yơh. mình à? Ờ. Đang gọi chị đi chú ơi. Dâu. Dâu. Dâu, mă pơ kih anai. Anai, mơi yơh, mơi. city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight. Anai, gŏp mơi anai. Pơlĕ mơnă anai. Ñu mŭt pơ tơpul gih ôh. Ih, ñu mơ̆ng ngĕ čê hĕ nă. Thank you. Thank you very much. Tất cả quý vị, các vị thân mến, khuôn viên của đại gia đình Ama Minh Trân cũng đã đón nhận những bước chân yêu thương của quý vị trở về với đại gia đình trong buổi chiều hôm nay. Rất là đông đủ thì Nga Lâm xin thay mặt cho ekip thực hiện chương trình đến từ nhà hàng Chuẩn Vân. Ngay lúc này đây, xin long trọng được tuyên bố đại tiệc mừng hạnh phúc cho cô dâu Siu H'U Thin và chú rể Čơma Sin xin phép được bắt đầu. Và lời đầu tiên xin thay mặt cho đại gia đình Ama Minh Trân cũng như thay mặt cho dịch vụ tiệc cưới nhà hàng Chuẩn Vân, đặc biệt xin thay lời cho cô dâu và chú rể, xin gửi đến khuôn viên hai họ, bạn bè gần xa cũng như những vị khách thân thương đã đón nhận những lời mời của cánh thiệp hồng đã trở về với gia đình trong buổi chiều hôm nay. Lời kính chúc sức khỏe và một lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị, khách quý thân mến, tình yêu của đôi bạn trẻ ngày hôm nay đã đến độ chín mùi, và với tình yêu ngọt ngào đó, được sự vun vén tác hợp của hai bên gia đình. Và ngày hôm nay, ekip thực hiện chương trình đến từ nhà hàng Chuẩn Vân rất là vinh dự được đồng hành đứng ở đây, kết nối những khoảnh khắc hạnh phúc ngọt ngào nhất mà Siu H'U Thin và chú rể Čơma Sin sẽ cùng trao đến cho tất cả quý vị. Và cánh cổng hoa của đại gia đình chúng tôi cũng đã xuất hiện hai bông hoa hạnh phúc nhất mang tên Siu H'U Thin, Čơma Sin. Ngay lúc này đây, tất cả quý vị, vỗ tay khen tay để cùng chào đón cô dâu và chú rể. Xin mời. Áo cưới kim chi. Camera Hoàng Phúc ngày hôm nay cũng đã đồng hành với đôi bạn trẻ để cùng tô son điểm phấn cho nàng dâu, chàng rể của chúng tôi thật là lộng lẫy trong ngày đăng quang hạnh phúc của cuộc đời mình. Và xin cảm ơn nhiếp ảnh gia Hoàng Phúc cũng đã lưu lại những khoảnh khắc rất là ngọt ngào ngay lúc này đây trên sân khấu cùng với Siu H'U Thin và Čơma Sin. Ngay lúc này đây, ƀing ta pơkĕn tăng với ăt rê Siu H'U Thin, Čơma Sin, thưa quý vị. Thôi vẫn mãi thôi để con tim anh cất lời. Và ngay lúc này đây, Nga Lâm xin mời Siu H'U Thin, Čơma Sin, ta kơkuh pih pang sang anŏ ta ră anai. Xin mời hai em hãy cùng cúi đầu chào tất cả quý vị khách quý ngày hôm nay. Xin mời. Vâng, một cái cúi đầu tôi trong lời cảm ơn đến đại gia đình cũng như ekip thực hiện chương trình, đặc biệt là những vị khách thân thương của gia đình Ama Minh Trân và cô dâu chú rể đã dành chút thời gian trong buổi trưa hôm nay. Thời tiết đang rất là mưa nhưng quý vị cũng đã dành thời gian đặc biệt nhất trong buổi trưa hôm nay để cùng đồng hành với đại tiệc mừng hạnh phúc cho H'U Thin và Čơma Sin. Và ngay lúc này đây, cho phép Nga Lâm xin mời quý vị sẽ cùng hướng ánh mắt về sân khấu, sẽ đồng hành với ban tổ chức chúng tôi chào đón dua gah sang anŏ ta đĭ rai kơ anih mơi anai. Xin mời Ama Ami Trân hăng Ama Ami Triệu sẽ cùng trở về với ban tổ chức. Xin mời một tràng vỗ tay thật lớn cho quý vị để cùng chào đón hai bên gia đình. Xin mời. Em là hoa pơlang, tỏa hương thơm khắp núi rừng. Bước chân nhanh vui em xuống suối, gùi nước trên lưng em mang về buôn. Anh như con thú. Mơ̆, anai ta, ƀing plơi ta hăng kơyut ta thâo anai wa kơ ih. Đây là bác của cô dâu đã thay mặt cho ba mẹ ngày hôm nay trở về với sân khấu. Rất là cảm ơn sự nhắn gửi đến từ gia đình. Mong rằng tất cả quý vị sẽ luôn dành những tình cảm yêu thương dành cho đôi bạn trẻ ngày hôm nay. Và để đáp lại tấm chân tình mà quý vị dành cho gia đình ngày hôm nay, abih bang ƀing ta hmư̆ ană wa Siu Phước đĭ hiăp hăng bơni abih bang ƀing ta pioh mông rai ngui hăng Siu H'U Thin và Čơma Sin. Xin mời. Blung hlâo kâo bơni kơ Ơi Adai, kâo bơni kơ abih bang ƀing ta, tui ƀing rŏng ayŏng ƀing ta, wa ƀing anăp tha hloh kơ ta. Kâo bơni hăng gơyut gơyâo ană amôn, tơlơi ataih jĕ. Lĕ dua ta sơngŏ ƀing mơi čĕ iâu ƀing gih, tơpă bruă ngă hrơi brơi hrơi anai. Ƀu hmâo hơget ôh, ñu mơ̆ng sŏk ia đôč, ƀing gih pap brơi, dua ta sơngŏ ƀing mơi, tơpă bruă ngă hrơi brơi hrơi anai. Hlâo kơ jưh bơni Ơi Adai mơ̆n, git gai wai lăng pơgang brơi. Mơ̆ng anai truh pơ klăm kơnh. Amen. Vâng, tơkeng brơi, wow, Ama Trần thưa quý vị. Rất là tuyệt vời đúng không ạ? Đã có những lời mời đến tất cả quý vị cũng như cảm ơn quý vị đã dành thời gian trở về buổi tiệc tân vu quy chiều hôm nay để cùng chúc mừng cho đôi bạn trẻ. Đặc biệt, Ama Mi Trần xin mời quý vị sẽ cùng nán lại để cùng ñu pơčeh ha. Thứ bảy mơ̆n. Quý vị sẽ cùng nán lại với gia đình tới chiều theo như lời nhắn gửi của Ama Trần. Và kah ană mơi mi kiăng kah ană kơi ta hiăp biă anai. Xin mời Ama. Kơkuh bơni kơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, adơi ayŏng ta pioh mông hrơi ngui soh. Ană mơi dŏ rơkơi bơnai ƀu hmâo hơget ôh. Či kơ la sa čŏk ia, sa čan asơi, huă hrŏm kiăng kơ soh. Abih bang ƀô̆ mơta adơi ayŏng adơi amai đôč, kơkuh bơni, čưh tui anai yơh. Pŏk keng brơi Ama Treo thưa quý vị. Cảm ơn đại gia đình đã có những lời cảm ơn chân thành nhất gửi đến cho tất cả quý vị đã dành thời gian trở về với buổi tiệc vu quy chiều hôm nay cùng chúc mừng cho đôi bạn trẻ. Và ngay lúc này đây, ở nhà hàng Chuẩn Vân chúng tôi sẽ cùng đồng hành với Diệu Tin và Trâm Mai Jin. Ta brơi pai, ta ka sang nọ đã xin mời ạ. Hai em sẽ cùng đón nhận những ly rượu hồng đến từ nhà hàng Chuẩn Vân cùng mời lên ba lên mẹ. Vâng, xin cảm ơn bác rất là nhiều đã dành cho Hơ Tin và Trâm Mai Jin điều đặc biệt nhất bằng một đám cưới thật là hạnh phúc. Và ta djă čŏk hlâo và vâng, xin mời hai bác cùng cầm ly luôn ạ. Và hai ly rượu liên tục, xin mời đôi nương sẽ cùng mời lên Ama Mi ka đa kơi ta xin, xin mời ạ. Người hỡi đừng quên. Vâng, xin mời quý vị, chúng ta sẽ trở lại trung tâm sân khấu đi ạ. Xin mời. Ta lĕ ta ka sang nọ ta đĭ čĕ, ƀơi anai ta yăm čŏk mơak ră anai. Xin mời. Đi, đi, nâng cái nâng. Vị vâng bên ta yăm čŏk mơak, ta ka sang nọ. Lấy đầu thưa quý vị. Ba, hai, một. Vâng, xin chúc mừng cho đại gia đình Ama Mi Trần cũng như Ama Mi Chiếu ngày hôm nay đã kết tình thông gia. Sang nọ ta mă kiăng, mơak ră anai, xin mời. Xin mời nhiếp ảnh gia Hoàng Phúc, xin mời tất cả quý vị dành một tràng vỗ tay thật lớn nữa đi quý vị. Vâng, xin chúc mừng cho hai họ ngày hôm nay đã kết tình thông gia. Và liên tục chương trình Ami Ama ta Trần Ca Bang ạ, xin mời. Vừa rồi là một nghi thức trang trọng nhất dành tặng cho những vị đại diện của hai bên gia đình qua những ly rượu hồng. Và tiếp nối chương trình, xin mời Thìn và Sơma Jin trở lại gần hơn với chiếc bánh hồng ngọt ngào mà nhà hàng Chuẩn Vân buổi chiều hôm nay đã chuẩn bị để cùng chúc mừng cho hai em. Xin mời. Anh sẽ vì em làm thơ. Vâng, tay trong tay, Diệu Thìn và Sơma Jin đã cắt chiếc bánh hồng. Và ngày hôm nay, tình yêu của đôi bạn trẻ đã được minh chứng công đủ đến từ hai họ cũng như tất cả quý vị khách quý. Và hai bạn kể từ đây đã nên vợ thành chồng. Và một nghi thức rất là tuyệt vời mà nhà hàng Chuẩn Vân đã dành tặng cho hai bạn chiều hôm nay. Nghi thức rót cát hạnh phúc và một biểu tượng rất là tuyệt vời mà nhà hàng Chuẩn Vân buổi chiều hôm nay đã đã hưởng tặng cho hai em cao nghi đức Bắc Giang các tài liệu biểu tượng cho sự vĩnh cửu. Và đó là một điều nhắn gửi đến từ ban tổ chức chúng tôi. Mong rằng tình yêu của hai bạn sẽ luôn đồng hành, sẽ luôn sát cánh cùng nhau để vượt qua mọi khó khăn của cuộc sống. Và chúng ta sẽ tìm thấy được sự hạnh phúc trong cuộc sống hôn nhân gia đình. Và tiếp nối chương trình, xin mời Hơtin và Samajin sẽ trở lại với trung tâm sân khấu ạ. Bên này đi ạ. Con nghe đã, vòng tay nhau đi ạ. Và tất cả quý vị một lần nữa rót đầy những ly bia, những ly nước ngọt, được chưa ạ? Ba, hai, một. Và xin chúc mừng hạnh phúc và xin chúc cho hai em trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. Và ngay bây giờ, sang ta mâo quà mơ̆n, có những món quà đến từ gia đình không ạ? Ban tổ chức chúng tôi xin gửi lời nhắn gửi đến gia đình có quà không ạ? Bước chân nhanh vui em xuống suối gửi nước. Cái này là bằng giấy ngói đúng không? Không sao. Cái này là, bây giờ em không có ngủ cả, không sao, không ngủ thôi. Con anh ạ. Sao? Để nhiếp ảnh gia lưu lại đã. Em mang sức sống về. Đây là chị gái của đôi bạn trẻ, thưa quý vị, đã có món quà gửi tặng cho hai em buổi trưa hôm nay. Cầm cho tôi quà ạ. Rồi, đúng rồi đó, đó, như đây. Rồi. Vâng, xin cảm ơn món quà đến từ anh chị rất là nhiều. Và sang ta hơi món quà ta đi dây chị kơ anai ạ. Xin mời những món quà sẽ tiếp cận với sân khấu của nhà hàng Chuẩn Vân để gửi tặng cho cô dâu chú rể. Một, cháu hả? Đây ạ. Đây, đây, đây. Con trai, đây là hoàng tử của đôi bạn trẻ. Rồi, ra đây. Rồi. Vâng, xin cảm ơn món quà đến từ cháu rất là nhiều. Và không biết còn những món quà nào không ạ? Xin mời, mai ta đi ạ mà. Đây nha. Ơ, mày. Đây. Tơ, sang ta hlơi mâo quà ta đi chị, để kơ anih sân khấu anai nè. Và những món quà của gia đình mong rằng là sẽ tiếp cận với sân khấu để cùng gửi tặng cho đôi nương. Hết rồi đó. Hết rồi. Ngày hôm nay cảm ơn cười Kim Chi, camera Hoàng Phúc rất là nhiều đã lưu lại những khoảnh khắc thật là ý nghĩa, tuyệt vời trong buổi chiều hôm nay. Và ngay bây giờ một nghi thức hai bạn sẽ dành cho nhau, đó chính là trao vòng nhẫn cưới đi ạ. Đây là món quà đến từ anh chị Thị Hạnh. Hương thơm khắp núi rừng, bước chân nhanh vui em xuống suối, gùi nước trên lưng em mang về buôn. Anh như con thú hoang tìm em giữa chốn đại ngàn, mảnh đất hoang sơ từ bao đời, giờ có em, em mang sức sống về với buôn làng. Ngày nắng lên, em đi xuống. Đã cho vòng nhẫn cưới cho nhau kể từ đây. Đã đánh dấu chủ quyền, rìn là của rìn, rìn là của rìn, thưa quý vị. Và xin cảm ơn nhà hàng Chuyển Quân, cảm ơn tất cả quý vị đã đồng hành và dành cho đôi bạn trẻ của chiều hôm nay những điều hạnh phúc ngọt ngào nhất. Và tiếp nối chương trình, xin mời hai em sẽ trở về gần hơn với những vị khách thân thương của mỗi bàn tiệc. Và đặc biệt, nhiếp ảnh gia Hoàng Phúc chúng tôi sẽ cùng hai bạn lưu lại những khoảnh khắc thật là ý nghĩa để cùng đón chào những lời chúc phúc đến từ toàn thể quý vị khách quý và gia đình. Xin mời. Đến với em hỡi người, ta say đắm bên nhau, rồi mai người đi xa, còn lại chỉ chúng ta. Đến với em hỡi người, ta say đắm bên nhau, rồi mai người đi xa, tình yêu rồi ơi, sao anh phải xa, sao anh phải quên, sao anh phải đi. Anh ơi, hãy nói với nhau một lời yêu ơi, dù biết nói gì cũng chỉ vậy thôi. Sao anh ra đi, sao anh chia ly. Bye bye. Đến với em hỡi người, ta say đắm bên nhau, rồi mai người đi xa, còn lại chỉ chúng ta. Đến với em hỡi người, ta. Ban tổ chức buổi chiều hôm nay. Và ngay lúc này đây, Nga Long sẽ mời giọng ca đến từ anh Kpă Tình với ca khúc Mãi Mãi sẽ trở về với sân khấu. Không biết anh đâu rồi ạ? Xin mời anh. Vâng, xin mời. Trần Vân. Và xin cảm ơn tất cả quý vị đã dành những tình cảm yêu mến cho chương trình trưa hôm nay. Và Ngân Long sẽ gửi lời mời đến giọng ca của Minh Nhật đâu ạ? Xin gửi lời mời đến giọng ca của bé Minh Nhật. Sau giọng ca này, xin mời em Hậu sẽ chuẩn bị ca khúc của mình ạ.